Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Madé Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané rahinané mangkin, Sukra Pon wuku Prangbakat, tanggal 20 Fébruari warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, PAD Kota Denpasar, silih tunggilnyané rauh saking pengelolaan pasar, sakéwanten sawatara peken kauningin sepi sakadi ring Peken Pidada miwah Satria. Peken inucap kaaptiang sida merevitalisasi ngukuhang konsep pasar tematik mangda peken inucap ngedautin pembeli. Ketua Komisi 2 DPRD Kota Denpasar, Bidang Anggaran dan Keuangan, Wayan Sutama maosang, PAD Kota Denpasar pinaka silih tunggilnyané rauh saking peken sané madué wesanan ageng sané kasayubin ring Perumda Pasar Sewaka Dharma, sakéwanten kantun kauningin wénten peken sané sepi pembeli sakadi Peken Satria miwah Pidada, santukan makudang-kudang pamidabdab. Antuk punika, paiketan dané ngaptiang Pemkot Denpasar antuk ngamargiang revitalisasi, inovasi utawi nincapang promosi digital ring media sosial, makakalih peken inucap sida kapromosiang utawi kalimbakang dados pasar tematik khusus, sakadi ring Pasar Anyar Sari, dados peken buah, Peken Tiara Grosir, dados peken sané madolan nganggén mobil, miwah sané lianan. Pangupaya inucap, kaptiang sida pekené sida ramé, tur sida nincapang pikolihan Perumda Pasar Sewaka Dharma, sapisanan nincapang PAD Kota Denpasar. Memang hal-hal penting yang harus dilaksanakan dari Perumda, bagaimana memang mengembangkan pasar yang ada di Kota Denpasar. Nah, sudah barang tentu seperti apa yang sudah disampaikan juga tadi terkait juga bagaimana pasar-pasar itu memang memiliki ciri khas, termasuk juga penataannya dari segi kebersihan, dari segi infrastrukturnya, nah, termasuk juga dari segi sumber dayanya. Jadi, saya rasa itu memang betul-betul harus terus ditingkatkan, sehingga dalam hal ini pasar yang menjadi pusat transaksi, termasuk juga dalam bagaimana dalam hal memberi pelayanan kepada masyarakat. Wayan Sutama taler nguduhang digitalisasi pengelolaan keuangan Perumda Pasar Sewaka Dharma mangda katincapang, mangda pangupaya transparansi pengelolaan keuangan mangda nénten mamocol. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, soroh ajengan ring program Makanan Bergizi Gratis utawi MBG, katireksain sida nincapang gegiras alit-alité antuk ngajeng ajengan sané madaging gizi sané imbang sarahinannyané. Kahanan puniki nénten wantah ngwantu nagingin pabuat nutrisi harian, nanging sapisanan mangda alité katah ngajeng ajengan séhat saking alit. Program Makanan Bergizi Gratis, MBG, ring SMP Negeri 1 Denpasar sampun mamargi kirang langkung 10 bulan, tur mamargi anutin rencana. Saking sekolah nureksain, kualitas ajengan sampun anutin standar gizi sané imbang, tur sida kaajeng olih siswa. Kepala SMP Negeri 1 Denpasar, Ni Wayan Rayani maosang, salami pamargin program MBG, panglimbakang distribusinyané sampun mamargi becik, dané nureksain, soroh ajengan kantun mamargi becik saha nénten wénten penadunan kualitas. Dané ngawewehin, soroh ajengan MBG nénten mabinayan, sakadi akéhan nganggén ayam, taluh, ulam, miwah tahu témpé. Soroh jangenan taler sampun nglimbak sakadi brokoli, kul, utik-utik miwah wortel. Dané nugesang, selain saking baga kesehatan, menu MBG sampun becik. Tur kaptiang sida wénten penincapan menu mangdané nénten soroh nika kémanten, utamannyané ring goh ajengan mangdané nénten ketah soroh olahan taluh. Dané taler nguduhang mangda penyedia makanan, soroh janganan miwah buah anutin arga pasar, mangda anggarannyané sida karaksa becik tanpa ngirangin kualitas gizinyané. Masih memadai, cuman untuk yang berikutnya harapannya jangan monoton, misalkan telurnya telur terus gitu dan sebagainya. Harapan ke depannya biar ada variasi sedikit. Dan hal-hal yang lain, harapannya sayur, misalkan sayur yang seperti lalapan, itu diharapkan lebih Kalau murah harganya, ya disituasikan, diberikan kondisi untuk lebih murah. Jadi anak-anak, oh, tahu ini loh murah di pasaran, ini bisa dilebihin. Kalau misalkan terlalu mahal, mungkin diganti, jangan itu yang dipakai. Supaya nanti kenapa-napa tidak mengurangi budget atau apa, yang standar sudah ada, biar nanti berikutnya masih standar, tidak ada pengurangan di MBG besoknya, seperti itu. Dan mungkin teman-teman yang ada di dapur untuk melihat menu saja, daftar menu yang agak variatif. Di dalam satu minggu kan lima kali, seperti itu. Kalau ingin progres, itu yang tiang bilang tadi, dikondisikan menu-menu yang ada dan divariasikan setiap pemberian menu setiap harinya dari Senin sampai hari Jumat. Dan untuk hari Sabtu kan makanan kering, seperti itu. Dan untuk ke depan juga di saat nanti bulan puasa, supaya juga peka dari dapur MBG untuk menyiasati menu-menu yang ada, karena banyak yang muslim yang puasa. Dari variasi makanan, anak tuh kan gembira melihatnya. Ya, misalnya dikasih, maaf ya, bulan puasa dikasih buah, apa namanya itu, yang dipakai kurma. Misalkan seneng anak-anak gitu. Seneng anak-anak. Misalkan kelengkeng dikasih, seneng dia. Kemudian variasinya kalau misalnya lebih satu, empat, lima gitu dan sebagainya kan. Biar ndak di dalam ompreng itu kelihatan kosong seperti itu. Ketanyane, program MBG katureksain sampun mamargi becik anutin standar gizi seimbang, variasi menu kaptiang sida nincap, antuk ngemit kualitas sapisanan nangiang gegiras siswa, antuk ngajeng ajengan sehat nyabran rahina. Bunga miwah Kadek Putra, Bali TV. Indik tim grebek banjar rauh ring Tabanan miwah Badung, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastanipun, bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun 28 yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, tim Grebek Banjar Sing Main-Main sareng Bali TV ring tanggal 17 Februari mawali nyelehin kreativitas seka truna-truni sane makarya ogoh-ogoh ring Kabupaten Badung miwah Tabanan. Andika Paramarta, Go Andik, pinaka ofisial Sing Main-Main Grebek Banjar maosang, Grebek Banjar puniki kajantosang olih STT sane kacihnayang antuk agengnyane gegiras para pemuda-pemudi ritatkala kaselehin olih tim Grebek Banjar Sing Main-Main. Pamargin kaping lima tim Grebek Banjar Sing Main-Main ngawit galah sande kantos wengi antuk nyelehin langsung kreativitas seka truna-truni ring tetiga banjar ring Kabupaten Badung miwah Tabanan, silih tunggilnyane STT Bayu Samana, magenah ring Banjar Sakenan Belodan, Desa Delod Peken, Tabanan. Tim Grebek Banjar Sing Main-Main kasanggra meriah olih krama Banjar Sakenan Delodan. Ketua STT Bayu Samana, Adi Putra maosang, ogoh-ogoh sane kakaryanin antuk gotong royong olih 122 diri STT warsane mangkin ngunggahang patitis Murkaning Durga, tokoh anak istri, puniki kapilih antuk ngandegang gatra yening ring Banjar Sakenan Belodan wantah nadosang ngaryanin ogoh-ogoh lanang, indik prabea sane wau telas sawatara 15 yuta antuk 50% sane wau kapuputang. Katarkayang pacang nelasang prabea 40 kantos 50 yuta rupiah, ngangganing anggota, Ketua STT Bayu Samana ngaturang parama suksema majeng tim Grebek Banjar Sing Main-Main, santukan sampun milih banjaripun antuk maseselah. Untuk tahun ini, tiang ngambil tema Murkaning Durga nika. Nika filosofinya cewek. Karena mengapa tiang ngambil tema di belakang nika? Karena dari tahun-tahun sebelumnya nika, kalau nggak salah dari tahun 2010 sampai 2024, itu kita ngambil tema cewek sebelumnya. Tema cowok, maaf. Mangkin yang ada katanya mitos atau apapun itu, pemuda-pemudi kami ada semangat nika ingin memecahkan mitos. Bagaimana terkait mitos nika yang katanya nggak boleh bikin cewek katanya nika. Kami semangat pemuda bikin ogoh-ogoh cewek itu ngambil sekalian tema Durga nika. Untuk rancangan biaya kita nika yang baru habis sekarang sekitar 15 juta. Untuk perkiraan RAB sekitar 50 juta atau enggak 40 juta nika. Ya. Sadurungnyane, tim Grebek Banjar Sing Main-Main taler naenin nyelehin langsung ogoh-ogoh STT Dharma Pertapa, Desa Adat Kerobokan, Banjar Padang, Kecamatan Kuta Utara, Badung. Ogoh-ogoh warsane mangkin ngunggahang citra indik Tugu Kak Made antuk murda Caling Cangkling. Ring pamarginnyane nelasang galah sawatara abulan tur prabea 40 yuta rupiah. Temanya kita mengambil judul Caling Cangkling ya. Berdasarkan hasil riset cerita rakyat di sini, jadi kita menyimpulkan untuk judul kita beri nama judul Caling Cangkling, yang di mana caling nika berupa sifat angkara murka yang memiliki negatif, energi negatif. Cangkling itu artinya terikat. Terikat dalam artian memiliki dua makna, terikat dalam jasmani maupun niskala. Ring sajeroning nyokong seka truna sawilang banjar, Sing Main-Main Official antuk tagline Tagal Lokal Super Lokal ngamargiang Grebek Banjar antuk ngunggahang patitis pasikian sareng seka truna-truni, tur sane mangkin ngrauhin STT Sariguna, Banjar Batu Sari Sangeh. Oke, kalau untuk kesan-kesannya, sejauh ini sih para seka truna dan truni memang menunggu-menunggu dari program Grebek Banjar. Jadi antusiasmenya pun juga di masing-masing banjar ini rame banget. Yang biasanya dalam penggarapan ogoh-ogoh ini mereka mungkin tidak begitu rame, tapi begitu tahu dari tim Sing Main-Main datang, yaitu program Grebek Banjar, mereka antusiasmenya semuanya datang ke banjar. Tidak hanya STT-nya saja, sampai yang senior-senior, yang tua-tuanya pun juga, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya ikut datang untuk melihat pertunjukan yang ada di sini. Seperti itu. Terima kasih. Grebek Banjar Sing Main-Main sareng sawatara sponsor wantah matetujon ngibur krama STT ritatkala makarya ogoh-ogoh, sane mangkin anggota STT polih hiburan saking penyanyi Bali, Joni Agung, antuk ngendingang sawatara lagu hitnyane. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik waspada DBD, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras bagi pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, panglimbakan kasus demam berdarah denggi, DBD, ring Rumah Sakit Umum Wangaya ring pangawit warsane mangkin kauningin tedun, saihang ring warsa sadurungnyane. Nanging kramane kaaptiang setata waspada, utamanyane ring tengahing pangrauh sasih kaon. Kepala Bidang Pelayanan Medik RSUD Wangaya, Dokter I Wayan Edi Wirawan ngwedarang, kantos Januari miwah Februari warsane mangkin ring Rumah Sakit Umum Daerah Wangaya, kauningin wenten plekutus kasus DBD, saking wilangan inucap 16 pasien sampun dados budal, raris malih adiri pasien kantun karawat. Dane ngwewehin, saihang ring warsa sadurungnyane wenten penedunan kasus DBD, inggih punika ring Januari warsa 2025, kauningin 114 kasus. Raris ring Januari warsane mangkin wenten 14 kasus. Selanturnyane, ring Februari warsa 2025 kapanggih 142 kasus. Tur ring Februari warsane mangkin wantah petang kasus. Yadiastun tedun, saking rumah sakit kantun maupaya, sakadi warsa sadurungnyane, saking sumber daya manusia ngicenin pelatihan khusus majeng dokter saha perawat ring instalasi gawat darurat, dane maosang, saking rumah sakit taler mecikang malih layanan laboratorium mangda pemeriksaan darah sida mamargi digelis. Rumah sakit taler mastikayang kawentenan obat, cairan infus, reagen pemeriksaan, saha nyiagayang darah yening muatang transfusi. Selain saking manajemen kasus, IGD sampun madue prosedur khusus sajeroning nampenin pasien DBD antuk kondisi gawat darurat mangda penampennyane becik tur digelis kamargiang. Samian kasus taler sampun kauningayang majeng Dinas Kesehatan, saha kasobiahang panguruhan majeng kramane, inggihan majeng pararagan utawi kelompok. Menutup dan mendaur ulang. Kalau plusnya, kalau di rumah yang punya kolam ikan, ya harus ditaburin air botol, memelihara ikan, kamarnya harus pakai pelambu. Untuk kesehatan diri, ya tentunya jaga kesehatan, istirahat teratur, cukup ya makan dan minum, saya kira seperti itu. Nah, karena sekarang masih musim hujan, kalau kita melihat dari tahun lalu, puncaknya di bulan Maret ya, ya, puncaknya di bulan Maret itu 162. Kalau saat ini kan masih berlangsung soalnya musim hujan, kita tidak tahu ke depannya. Tapi kami berharap ya tidak terjadi ya seperti itu. Artinya kasusnya bisa ditekan. Satu jentik hari ini adalah 1.000 nyamuk dewasa di hari esok. Ya, jangan mencari yang jauh ya, kalau yang Paiketan dane taler ngelingang, indik mabuatnyane rasa eling krama, antuk ngirangin kawentenan legu ring poman suang-suang, krama taler kaaptiang sida nincapang rasa waspada, tur mautsaha nambakin pinyungkan inucap ring tengahing pangrauh sasih kaon. Bunga miwah Kadek Putra, Bali TV. Indik pertanian mangda kasobiahang saking alit, orti punika jagi katur, malih jebos. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Sing ja malu, nyén sujatiné adan iluhé, terus terang beli. Beli ngengsap pangadi, tresnan beli nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning nyobiahang indik baga pertanian saking alit, sapisanan ngentenin rasa tresna majeng palemahan majeng alit-alité, kamargiang program pekarangan bergizi, sakadi sané kamargiang Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan, DPKPP, Kabupaten Buleleng. Ritatkala ngranjing ka wewidangan DPKPP Kabupaten Buleleng, makudang-kudang tetanduran ngawit saking soroh sekar kantos janganan sané kapiara becik sida kapanggih, nénten wénten genah sané kosong. Alit-alit saking taman kanak-kanak kapanggih seneng antuk nyelehin tegalan ring wewidangan inucap. Malarapan gegiras sané ageng, sajeroning miletin program punika, nguningayang varietas taneman, nandur janganan, saha miara taneman sida mamargi becik. Kepala DPKPP Kabupaten Buleleng, Gede Melandrat maosang, mungkah selah ageng majeng siswa sekolah antuk rauh ka kantoripun, tios dados kantor, kaaptiang taler sida anggén genah sané becik nglimbakang panguruhan. Adalah bagian dari tugas dan fungsi kami Dinas Pertanian agar tetap menjaga eksistensi sehingga ketahanan pangan tetap terjaga dan tentu nantinya swasembada pangan bisa tercapai apabila sumber daya manusia yang handal didapat dari edukasi, terus edukasi, dan edukasi. Panguntat acara, pangunjung kaicén bibit pedes miwah tuung, mangda katandur ring wewidangan sekolah, sapisanan jalaran mlajah majeng siswa antuk nguningayang indik taneman sané tumbuh. Ya Sri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti wau pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.